I gyrraedd yma, mae rhaid I chi fod yn fodlon teithio. Mynyddoedd Cambria, yr anialwch olaf Cymru. A dyna'r beth sy'n apelio at y fi. Mae fe foel. Dim byd i'w gweld oni bai am y tir ei hun. Bosib I fod yn y mynyddoedd am ddiwrnodau heb gweld pobl eraill. Mae'r tirwedd yn rolio. Does na ddim mynyddoedd fel yn Eryri, yn y Gogledd, ble mae'r mynyddoedd creigiog. Gyda ni yn y Cambria, mae bryniau yn rolio un I mewn i'r llall, a mae'r lliwiau brown, oren, coch, Dibynnu ar y tywydd, ar y hael, ar y golau. I feel like this is like the best recovery though. Dolgoch yn Saesneg, the Red Meadow. Dim ond un tŷ sydd yn agos, anghysbell, dim technoleg yma, y gyd sydd yma yw natur ac harddwch. Cadw syml, cadw'n elfennol, dyna sut yn un gweithredu. Mae bryniau'n serth yn yr ardal yma. Mae'r rhai ohonynt. Mae'r tywydd yma yn anhygoel. Boed i'r dda ac i'r ddrwg. Un hunan, dwi wrth fy modd yn y glaw. Mae'n teimlo bod y glaw ddim yn cwmpo, mae'n chwythu. Oer, gwyntog, glawiog, haelog, dydy'r harddwch byth yn newid. A pan daw'r hael, daw'r hapusrwydd. Wedyn, yn y nos pan mae'n glir, mae'n dywyll iawn. A dyna pryd mae'r ser yn dod allan. Goel. Mae Dolgoch yn lle arbennig ar ben ei hunan. Yn pobl awyr gored. Does dim lle gwell I fod yn yr awyr gored.